Uroe nyoe sebagai lambang geutanyoe tahargai sejarah Islam dalam bentuk penanggalan waktu, yaitu Hijriah. Yang kedua, sejarah Islam yang berkaitan dengan situs sejarah. Pakon situs sejarah nyan penting? Karena meunyoe geutanyoe cinta kepada Islam, supaya Islam nyoe permanen, peureulée tapertahankan sejarah-sejarah, bukti-bukti sejarah Islam. Ureuëng Hindu, untuk ipeukong, dipeueksis agama Hindu, nyan dipeuteun, dijaga bukti-bukti sejarah Hindu, mulai dari Indira Gandhi. Di Aceh na kerajaan Islam. Apabila bukti-bukti sejarah nyoe gadôh, bak saboh saat singoh jipeugah nyan dongeng, karena hana bukti sejarah. Akan diputar katanya. Maka dari jameun, salah satu untuk memperlemah Islam adalah Ham teudupat pih. Maka peureulée tapeuingat pada siapa pun, bék beugadôh raya. Ureuëng Arab pada dasar jih geuhnyan cukup gét geujaga sejarah. Arti jih bukti-bukti turunan. Peurtama ilée meunyoe manusia, nyan seujarah turunan nyan gét jaga ureuëng nyan. Peugét jaga. Mupat turunan ureuëng. Kon cuma ureuëng nyan, trok bak unta mupat keuturunan. Nyang idéh meunyoe lé Arab inoe nyang hana teu'oh. Nyoe Arab jameun taeu nyoe unta mupat keuturunan. Teuma Arab nyang geuteupeue unta nyoe turunan jih na silsilah idéh Yaman. Nyang mupat keuturunan unta. Malah jitakalon seubagian ureuëng tuha-tuha tanyoe jameun, nyan keuturunan geujaga. Mai tanyoe inoe nyoe hana teutu'oh lé, ya, beu-o keuturunan. Meusyara nyan hana turi, pokok jih syara tapeugah. Kiban droe syara dua, pokok jih kudeungoe-deungoe jameun peugah syara, kiban hom, hana geuteupeue. Kiban ikatan, kiban hubungan nyan hana meuho. Singoh meupaké cucoe ngon cucoe. Mungken nék geuklik idéh lam kubu. Cucoe geuh nyan ka ipaké, tapi jih hana jiteupeue nyan syara saboh nék. Pakon seujarah keuturunan ka gadôh. Pakon ka hana tapeureumeun. Islam punya sejarah dari Arab. Di Aceh, kerajaan Islam juga punya sejarah untuk memperkuat jaga situs. Bék peugadôh. Oh, ka le that péng tanyoe, taneuk bangon bangunan, tapi bék taleuek bukti-bukti sejarah. Ha, bangsa nyang paleng hina, bangsa hana menghargai sejarah indatu. Ha, peue lom nyan adalah Islam. Maka alhamdulillah, tanyoe uroe nyoe tapeugah inoe salah satu mantong untuk tahargai atra nyan. Walaupun ya sangat sederhana, péng teuka le, tetapi meunyoe lagée nyoe mantong sederhana. Meunyoe bak gob, kôb gét ijaga. Ha, ikorban péng untuk ipeulestari, atra nyan bék sampai gadôh. Nyang keudua, uroe nyoe tanyoe taperingati thon barô Hijriah. Ha, jadi Hijriah phon jih dimulai oleh Nabi neumina dari nanggroe Makkah u nanggroe Madinah. Perpindahan perjalanan Nabi dan para sahabat nyoe na dua boh sisi. Saboh sisi fisik. Tuboh beureukan di Makkah, nyan tuboh nyan bergerak pinah keudeh u Madinah. Tetapi, saboh teuk na sisi rohani, perpindahan rohani, perjalanan rohani. Nyang perjalanan rohani nyan ditentukan oleh niat dan tujuan di dalam hati. Sehingga Nabi lam saboh hadis pun peugah, "Innamal a'malu binniyat, wa likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, aw imra'atin yunkihuha." Nah. Saat Nabi bersama sahabat berhijrah u Madinah, Nabi neukomentar saboh komentar yang merupakan pengetahuan yang paling penting. Hanya saja amal nyan sangat tergantung niatnya. Dan untuk setiap manusia, dia akan mendapati apa yang dia niat. Orang-orang yang hijrah kepada Allah dan Rasul, maka hijrahnya ia kepada Allah dan Rasul. Orang yang hijrah untuk mendapatkan dunia akan mendapati dunia. Atau berhijrah karena tujuan perempuan, maka dia akan bernikah. Yunkihuha. Nyang hinan peue maksud neupeugah Nabi? Bahwa jeuet jak saban-saban beurangkat kubah Meukah, hijrah. Teutapi, nyan tujuan beda-beda, niet beda-beda, seurupa tapi tidak sama. Nyang neubi lé Allah, nyang neubi lé Allah, nyan sangat tergantung balasan dari Allah adalah niat. Pertama, na lhée boh geubayangkan keulompok inan, keulompok Hijriah. Saban-saban hijrah tu. Tapi na lhée boh meubagi. Na hijrah ikhlas karena Allah. Beutôi-beutôi nyang ikhlas karena untuk agama hijrah. Ha, geumita ridha Allah. Hana tujuan sapeue geujak u meukeudeh, geujak minah u Madinah, geukubah Meukah. Nyan gobnyan akan mendapat ridha Allah. Watée ureuëng mendapat ridha Allah, nyan dua peue dapat jih. Dapat dunia dan dapat akhirat. Apabila gobnyan niet akhirat, tapi dunia dapat. Maka Allah lam Al-Quran pun peugah, "Wa may yakhruj min baitihi muhajiran ilallahi wa rasulihi, "Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghaman katsira." Soe nyang hijrah pada jalan Allah akan meureumpok lam peurmukaan bumoe nyoe rezeki dan keberkatan nyang banyak. Ha. Jak hijrah karena Allah, ka mita rezeki, tapi akan meureumpok rezeki nyang le. Muraghaman katsira, wasa'ah, keuluasan. "Wa may yuhajir fi sabilillah tsumma yudrikul mautu faqad waqa'a ajruhu ila Allah. Wa may yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulih tsumma yudrikuhul mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah." Soe nyang teubiet dari rumoh jak hijrah karena Allah dan Rasul, kemudian gobnyan meuninggai, neujanji Allah neubri pahala nyang banyak. Arti jih peue? Udeb lam donya neubri keuluasan lé Allah, singoh di akhirat neubalah pahala dan syurga. Keu soe? Ureuëng nyang niatnya mencari ridha Allah. Na saboh teuk ka lé Nabi, "Faman kanat hijratuhu lid dunya yusibuha." Na nyang ikot Nabi geuh hijrah cit. Tetapi gobnyan kheun na mita rezeki keudeh. Ah, nyoe paih Madinah tadagang keudeh. Ulang ulée nyang meukat saja. Dagang lam ulée. Nyoe paih that na rombongan. Ha, geugabong laju kan. Tapi tujuan geuh laén geuh. Tujuan geuh kepentingan dunia. Meurumpok di dunia. Tapi akhirat hana meurumpok. Na lam kawan, nyang hijrah, na ureuëng inong hijrah. Ka lam rencana nyang ku galak keu ureuëng inong nyan. Keuneuk meukawen, tiba-tiba kai hijrah ureuëng inong. Nyan hana geuduek lé nyang beurangkat hijrah nyan. Pai cok igom tu. Ka keuh nyang geuhijrah, karena na ureuëng inong hijrah nyan target beujeuet peurumoh. Ya, yunkihuha, trok keudeh meurumpok meunikah. Geubi lé Allah. Ha, maka tergantung niat. Ha. Jadi, hinan pun rupanya, tanyoe biasa tadeungoe banyak jalan menuju Roma. Artinya, satu tujuan jalannya banyak. Tapi na cit satu jalan tujuannya banyak. Sama-sama peubuet tapi tujuan laén-laén. Ha. Maka tujuan nyan ideh na niet lam até. Tanyoe ureuëng Islam, nyoe teungoh taudeb lam donya. Ha, peue niet nyoe? Meunyoe niet akhirat, tameuagama untuk akhirat, nyan dua-dua na. Donya na, akhirat na. Nyan meunan neujanji lé Allah keu ureuëng Islam. Tetapi, meunyoe taniet keu donya, walaupun dalam bentuk kebaikan keudeh, nyan han trok pahala, hana pahala. Sangat tergantung peue niet lam até. Jadi, lam hal nyan, tanyoe udeb lam donya nyoe, lam agama geutanyoe geupeurunoe, siep apapun status tanyoe, apapun profesi tanyoe, walaupun hari-hari geutanyoe berbeda aktivitas dan kegiatan, jadikanlah menjadi tujuan akhirat. Nyan nyang geupeurunoe. Na ureuëng geumeuagama geujak u syeuruga ngon geukhadam iéleumé. Ha, mita iéleumé nyang peurunoe iéleumé, bri iéleumé keu gob. Na ureuëng jitamong syeuruga ngon harta. Geumita-mita harta, tetapi trok u syeuruga ngon harta nyan. Sehingga Allah lam Al-Quran neupeugah, "Jahidu bi amwalikum," berjuanglah kamu dengan hartamu. Nyang na harta, berjuang harta. Ha. Nyang na teunaga, berjuang ngon teunaga. Nyang na iéleumé, berjuang ngon iéleumé. ya'malu ala syakilatih." Bandum-bandum beramal sesuai dengan bentuknya masing-masing. Tetapi walaupun berbeda, tujuan jih sama. Tujuan jih akhirat. Jadi, kon tipu cara. Maka, cara jih kiban cara tameuagama lam kehidupan. Tameuagama geutanyoe watée tamita rezeki, supaya ngon rezeki nyan trok u syeuruga, seulamat dari neuraka. Tameuagama di dalam taudeb rumoh tangga. Tameuagama di dalam profesi-profesi donya tanyoe. Nyoe kheueh nyang geupeurunoe lam Islam. Boh inoe nyoe contoh raja jameun, gobnyan raja. Tapi raja Islam ngon keukuatan keukuasaan gobnyan geupeukong agama. Gobnyan jeuet meunyoe sidroe raja hanya geucok-cok hareuta gob keudroe geupaksa. Ha, jeuet cit tamong nuraka ngon keukuasaan nyan. Pih jeuet cit, tetapi kon raja Islam jameun ngon keukuasaan geutamong syeuruga. Ngon keukuasaan geupeukong agama. Karena pakon? Agama nyan meunyoe hana kuasa, nyan leumoh. Ha. Karena agama nyoe ngon keukuasaan jih lagée keumbar. Meunyoe tapisah, leumoh jih, laéh. Lagée laéh agama seumasa mantong di Meukah. Nabi mantong di Meukah, nyan jipeucrok-peucrok gob. Ha. Sabab kuasa na bak Abu Jahai, kuasa na bak Abu Lahab. Nyang tamong-tamong Islam si nyang laén-laén phon. Nyang laén-laén. Ureuëng nyang balée. Ya, lamiet-lamiet. Cuman tetap bertahan. 13 thon inan keuceuat-keuceuit beutôi Islam, ya. 13 thon. Ha, picro-picro, musom-musom. Me Islam sira musom-musom. Bukan hai. Kan beureuséh lagée nyoe beujuang, lé tamat udeb pih hana musom. Yo ka teujalai ya ju. Yo hek-hek meunan jih. Ha. Tapi, watée di Madinah, karena kekompakan, sepakat antara Muhajirin dan Ansar, kompak ureuëng nyan. Lheueh nyan neupeucaya dara lé Nabi. Karena sahabat ngon sahabat neupeugét syedara, neuakad lé Nabi persis lagée ureuëng peunikah. Meunyoe watée phon. Ureuëng inong phon, ureuëng inong keudroe, ureuëng agam keudroe. Watée peunikah nyan ka saléng bantu-membantu, ka wajéb nafakah, ka teurimong warisan. Watée awai bak neupeukong Islam lé Nabi, Ha, jadi konsep syariat awai, watée ngon sahabat nyoe, nyoe ka peusyedara, peugét akad syedara, nyan trok bak teurimong warisan. Trok bak bela dara. Meunan lah neupeukong keukompakan. Dan ureuëng nyan kompak. Ngon keukompakan lah dudoe lahé keukuasaan di Madinah. Jadi, episode Madinah nyan ka episode Islam punya kekuasaan. Soe peumimpin tertinggi? Nabi. Walaupun na Yahudi lam kawan nyan. Ha, Yahudi. Tapi, walaupun Yahudi nyan rakyat bagi Nabi, artinya kekuasaan tetap na bak Nabi. Maka watée nyan Islam kuat. Peue sabab? Karena na bak Nabi lhée boh hal. Sehingga salah satu yang membuat Rasulullah afdalur rusul, karena na bak Nabi nyang hana bak nabi laén. Bak Nabi Muhammad na lhée boh hal nyang hana meusapat lhée boh hal nyan bak nabi laén. Pertama, sultanah. Kedua, al-mulku. Nyang keulhèe, nubuah. Nyoe nubuah bak para seuluruh nabi na. Tapi hana mandum nabi na power. Sultanah keuh nyan power. Hana mandum nabi. Sehingga na nabi-nabi awai peugah, untuk geuhnyan geumé agama, payah geukolaborasi droe ngon sultan, para sultan, supaya meuhana keukuatan. Payah geugabong lakée bantuan, geumeungon ngon sultan-sultan, sehingga nabi nyoe jeuet geumé agama. Bék dihancurkan. Tapi bak droe hana. Nyang keudua, al-mulku, kerajaan. Ha. Nyoe lhée boh nyoe meusapat bak nabi. Sehingga sempurnalah nubuah, karena nabi seorang raja, walaupun hana geukheun raja, juga bak nabi na keukuatan, power bala teuntra. Meunyoe keuneuk muprang na teuntra, keuneuk sultanah. Karena barô sah takheun sidroe sultan, nyan geuhnyan geukuasai keukuatan prang, keukuatan untuk menghadapi musoh. Ha, na teuntra. Meunyoe hana teuntra, nyan hana geukheun sultan. Raja jeuet raja, tapi meunyoe hana teuntra, hana geukheun sultan. Watée geukheun sultan, nyan geuhnyan na keukuatan. Ha. Bak nabi man lhée boh na. Maka hinanlah mulai Islam mewarnai dunia. Berubah menjadi peradaban dunia. Ha. Jadi, lam hal nyan nyang peureulée dan peugah. Tawoe bak hadis bunoe neupeugah lé Nabi, tanyoe udeb lam donya nyoe. Ya. Peureulée tameuagama lagée nyang neupeurunoe lé Nabi. Karena hijrah Rasulullah keudeh u Madinah untuk dua boh hal utama. Pertama, untuk menyelamatkan agama dan memperkuat agama. Yang kedua, untuk mengatur dunia sesuai dengan rumusan agama. Nyan inti that dari peue nyang neumé lé Nabi. Ha. Mangat seulamat agama. Agama nyoe harôh tapeuseulamat. Nyang keudua, mengatur dunia nyoe, tajalani kehidupan dunia nyoe sesuai dengan agama. Taperingati thon hijrah nyan seubeunajih untuk tanyoe taingat droe keudroe teuh lam udeb nyoe, agama tapeuseulamat. Agama droe teuleupah. Nyang keudua, lam keuhidupan donya nyoe beutameuagama. Po nilai pribadi nyang keudua rumoh tangga. Nyang mulai nilai. Meunyoe hana rumoh tangga secara pribadi. Na rumoh tangga, rumoh tangga nyoe beumeuagama. Pemimpin rumoh tangga harus menjadi pemimpin Islam lam rumoh tangga. Soe pemimpin rumoh tangga? Lakoe. Ya kan? Nyan lakoe nyan pemimpin peurumoh. Pemimpin Islam. Kiban peumimpin Islam, peuudeb agama inan lam rumoh tangga nyan. Óh lheueh nyan hinan tanyoe na peureulée mita nafakah, peureulée keuseujahteuraan, tapi tamita keuseujahteuraan donya beuseusuai ngon agama. Bék bak tamita kaya, tatamong nuraka. Bék tamita reuseuki, tinggai seumayang, tinggai agama. Nyan peumimpin beutanggong jawab. Teungoh meunyoe peurumoh tamong lam nuraka, nyan lakoe geumeuhôi. Ya, peurumoh, dai ka nuraka, ureueng inong tamong nuraka. Na lakoe kah? Na. Pakon tamong nuraka, ho lakoe keuh. Nyang meuhôi lakoe-lakoe. Pakon peurumoh kah tamong nuraka? Karena ka geupeurintah lé Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Ha, tanggong jawab. Meunyoe na salah, meunyoe jeuet geujaweueb, memang hana meupeue-peue, pane na leupah batai rasa tanggong. Watèe taseumayang lakèe cre. Ilôn pih hana jeuleumèe, pih hana laén, ka geupèh beutôi nyan tu. Ha. Ilmu fikih tadi ibadat. Ha. Usaha sabe-sabe na. Ha. Nyan glah tanggong jaweueb. Tapi meunyoe tabiarkan, hana talakukan amar ma'ruf nahi mungkar kepemimpinan Islam lam rumoh tangga, tanggong jaweueb, eh? Kiban cit. Ureueng agam lheueh droe tamong syeuruga, peurumoh-peurumoh payah tamong syeuruga. Ya. Maka bahagia bagi peurumoh-peurumoh nyang geupimpin lé lakoe nyang peumimpin Islam. Singoh watèe trok lam syeuruga, nyan pasti cerita-cerita deh. Hai droeneuh Kak Ramlah pakon trok keunoe lam syeuruga. Ya. Ilôn Abu si agam kok paih. Meunyoe hana kuseumayang geutrom ku. Ya, bagi trom-trom lagèe nyan, keutrok keudéh u syeuruga. Mai deh Fatimah jih, hôi jih lam nuraka nyan santeut dua nyang lakoe. Ya, jih na seumayang pih lakoe pintai, beu-o dumpeue beu-o. Pane na musapa mandua. Deh. Sebenarnya peureulèe makna jih rumoh tangga Islam, rumoh tangga yang selalu menjaga dirinya dan keluarganya dari api neraka. Na aneuk, ya, peumimpin lakoe yah ngon mak bertanggung jawab. Nyan meunyoe lagèe nyan, ha, nyan insya Allah donya bahagia, akhirat bahagia. Hebat ureueng Aceh jameun, karena geupeutimang agama. Ha. Geupeutimang agama. Cuma tanyoe roh tacok pikeran kafé. Nyoe meutamah agama tanyoe han maju. Nyan keu kafé nyoe meunan. Keu ureueng Islam ka lagèe nyan jih. Maka Eropa nyan jih maju setelah ilawan gereja. Karena agama gereja nyan agama ka sesat, ka irubah-rubah lé manusia. Deungon ikubah agama maju jih. Ureueng Islam terpuruk ngon geukubah agama. Karena agama nyang geukubah lé ureueng Islam beda ngon agama nyang ikubah lé kafé. Maka hana ikut-ikutan tanyoe ureueng Islam taneuk peumaju nanggroe tapeulikot agama. Bèk teungku. Rila teuh. Meunyoe bit taneuk ikot cara kafé, peugah kafé, kamoe barô maju lheueh meukubah agama, agama peue ka kubah kah? Agama geutanyoe agama untuk bahagia donya dan akhirat. Agama wajéb nyang dikubah, agama nyang ka lheueh dirobah-robah, kon lagèe peutreun lé Nabi. Maka meunyoe na ureueng Islam dia pakai pikeran kafé, barô maju tanyoe tapeugah takubah agama, nyan ka sisat. Saban lagèe guda mé gapeuh ikot guda mé sira lam bloh lam ie. Hai guda mé sira, dai bloh lam ie jipui. Hai sira teurueng ie. Maté keunong ie keu cair ju. Trok keudeh bladeh reuti-reuti. I guda mé gapeuh pi reuncana ikot guda mé sira, nyan nyoe ibloh lam ie lam jih. Kana teurueng gapeuh, han saban teurueng jih. Ha, maka tanyoe lagèe nyan. Ureueng Islam, jeuet seujarah ureueng Islam. Pajan ureueng Islam mundur? Saat geupeulikot agama. Phon-phon di masa kerajaan-kerajaan, saat raja nyan adalah turunan, kadang-kadang keu lé peujuang agama raja nyan. Maka jeuet keu raja hai karena putra mahkota. Watèe ureueng Islam ka kaya, lheueh meunang prang, raja-raja nyoe ka menikmati kehidupan istana, keu lé peujuang. Hana lé peutimang agama, hinan phon kemunduran ureueng Islam. Watèe kubah agama. Nyoe agama phon bak droe Nabi. Keumudian geusambong lé para Khulafaur Rasyidin. Lheueh nyan lé para Amirul Mukminin. Tapi di saat masa sultan, terbagilah na sultan yang komit sultan Islam, na sultan hanya seorang raja faktor keturunan. Hana cinta keu agama, kon peumimpin agama, nyang hinan phon reuloh. Leumoh ureuëng Islam. Ureuëng Aceh jameun hebat karena kuatan Islam. Karena raja Islam beutôi-beutôi geupeutimang agama. Ha. Karena lagée nyan neujanji lé Allah. Itanyoe ureuëng Aceh nyoe, meunyoe peureulée beumaju, woe bak agama ilée. Tapi meunyoe hana teumoe bak agama, nyan tanyoe peureuséh lagée keu manok keunong taeun. Manok keunong taeun toh, lam krong padé deuk ai. Hai doh jimeucok ka keunong taeun. Nan doh manok keunong taeun. Ha, ya, dia tuha-tuha nyang tapeulara manok jameun kan. Kan tadoh. Manok keunong taeun nyoe taboh breueh inoe keudeh cok. Ha, teuja ukeue meusurot u likot. Nyan lam krong padé jih tatiep, maté jih. Deuk ai, keunong taeun. Itanyoe meunyoe takeubah agama nyan jeuet keu lagée manok keunong taeun. Hai memang nanggroe geutanyoe subur, subur, ha, sumber daya alam luar biasa, tapi cok igoe mandum. Gai peungeut kulom, gai peungeut kulom. Si meunan peugah lé Allah, gai daya teuh, itanyoe hana peutimang agama. Tapi meunyoe neubantu teuh lé Allah, ata gob rhot keu geutanyoe. Tapi meunyoe neuilanya ata geutanyoe rhot keu gob, hai lam krong padé deuk teuh. Ya kan? Ha, maka mangat puléh taeun meuagama lé. Woe bak agama. Pat mulai phon agama, iéleumé lé beuna. Ha. Maka inoe peureulak reuncana kamoe Pak Camat peugét TKD u gampông-gampông. Keuneuk peurunoe kiban tamuwoe bak agama, bahwa tanyoe akan maju donya akhirat meunyoe biet tamuwoe bak agama. Tapi, taudeb ateueh bumoe Allah, ateueh donya Allah, tapi ata geuyue lé Allah lewat rasul geuh, hana peureumeun. Nyai donya meumasalah, akhirat masalah. Akhé jih tanyoe peureuseh lagée keurungkong keunong tujoh hana meuhompong. Hai, jak-jak di jalan maka mumpung hana meuho. Dan tanyoe kiban udeb droeneuh lam donya nyoe. Iroe keunong mulai manyak trok ngon tuha susah aku. Ya, ho tanyoe. Gasien han kaya-kaya, susah han seunang-seunang, sibuk-sibuk sabé-sabé, tapi trok hana trok-trok. Nyang keumeunang-meunang. Pakon? Sabab jiôh ngon agama nyan naseb ureuëng Islam. Watée geutanyoe neuteukeudi lé Allah lahé lam rahim ureuëng meuiman, nyan teukeudi Allah keu geutanyoe. Lahé lam nanggroe ureuëng Islam, nyan teukeudi Allah keu geutanyoe. Manfaatkan ata nyan, fungsikan ata nyan, bék tapeulikot, reuloh teuh. Meunyoe eungkôt nyan ka geupeulahé lam ié, bék i teungoh u darat, maté. Ijih payah lam ié. Nyoe geutanyoe geupeulahé lam nanggroe, lam rahim ureuëng meuiman, lam nanggroe ureuëng Islam. Bék takubah-kubah agama, reuloh teuh. Na reuncana hana patéh? Hana tapatéh di kata eu ka u likot tu. Udeb susah, maté hana tajeuet. Nyang meunan kan? Iba udeb roh mulai manyak susah sabé masalah. Jameun kupike roh gohlom meukawen sang nyoe seunang watée kana abang ai. Watée sama susah kuloh, beuragoe ku aju-aju. Ha, udeb teunang roh gohlom jameun. Meunan si ureuëng agam, iban sang-sang kupike jameun roh. Watée lheueh tameukawen bahagia, watée lheueh ku meukawen pane na 24 jeuem keunong teudapai roh. Heuh, paih suntok raseuki han seb keudroe teutan keu jih beuna. Manggiban wan. Neumaté keudeh, maté pih hana tajeuet. Seumayang that leubeh pih hana, seutrek udeb. Ha. Maka uroe nyoe tanyoe beuhijrahlah. Ha. Ka jeuet akai-akai hana geuh paih ka u likot, uroe nyoe ka jeuet taubah ju sigohlom maté teuh. Teungoh keuseumpatan. Jadi, berhijrahlah hari ini. Dang-dang geutanyoe nyoe na keuseumpatan beu teuh. Pulo nyoe Nyang na ka tuha-tuha dong, na trép teulé, ka tapike lé. Yuk keu wala, yuk keudeh, yuk ka jeuet tapike u akhirat yuk keudeh. Kok pike lé, kacau keu kah yuk keudeh mandum. Ha, bèk hana meuho taju nyan, maté, maté, toe aju keuneuk meuninggai. Tapi hana persiapan. Ha. Maka deungon taperingati thon barô hijrah uroe nyoe, geutanyoe teuringat untuk naseb keudroe teuh keu depan. "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Lihat setiap jiwa tanyoe, apa yang kita persiapkan untuk diri kita hari esok setelah mati. Berhijrahlah dalam kehidupan. Jadikan udeb tanyoe nyoe bukan untuk udeb, tetapi udeb untuk dua hal. Untuk udeb itu sendiri dan untuk setelah udeb. Nyanlah konsep nyang geupeurunoe lé Rasulullah kepada geutanyoe. Nyoe meumada nasihat lôn tuan, semoga Allah neubri taufik dan hidayah kepada geutanyoe. Sadar, jangan cuma hidup untuk cari makan. Tapi makan memang ya untuk hidup. Hidup bukan untuk makan, tapi untuk syurga dan selamatkan diri dari neraka. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji'uh.